Kuidas saada targaks? Lugesin raamatut Eesti jooksjate lugudest, kes said ühel hetkel targaks ja neil õnnestus saavutada omad eesmärgid. Kõigil see ei õnnestu, kuna nad ajavad segi, mis on teadmised ja mis on tarkus. Alustad treeningut ja küsid endalt, et mida ma pean tegema selleks, et soovitud eesmärke saavutada ja ütled, et pean treeningut juhtima. Ja siin teed saatuslikku vea. Tegelikult tahad ju juhtida oma keha. Samas arvad, et pulss ongi keha juhtimine, aga tegelikult kasutad pulssi treeningkoormuse määramiseks ja kui keha protesteerib, siis ütled, et täida pulsi eeskirju. Tegelikult näed isegi, et oled huvitatud rohkem treeningplaanist kui keha kuulamisest. Andmed muutuvad informatsiooniks, kui nendele lisada tähendus. Informatsioon muutub kasulikuks juhul, kui see muudab meie otsuseid. Ülenud juhtudel tegeleme raiskamisega. Ja see tähendus tuleneb sinust. Enamus harjutajaid aga ei pööra oma kehale tähelepanu ja korjavad lihtsalt andmeid juurde. Arvavad, et sellest piisab, aga kuna ei piisa, siis nad korjavad lihtsalt veel andmeid juurde. Tarkus on teadmiste rakendamise kogemus. Tarkus on seda alati isiklik. Meil kõigil on tarkust olemas, aga me ei saa seda teistele anda. Ja küsi nüüd, kes on kõige motiveeritum olema sinu suhtes kõige targem peale sinu enda. Seega ära kogu andmeid, kogu tarkust.